Hello. Oh. Bibi. Anda ka so? Ay, mbagak ako madn a ini. Di di makalala. Di mamambagakan. Kari, kausap kari. Paida na anton, bibi. Ana songan iyan a pagawan ako niyan dn. Ko sige, kabiyok na ako siya dn, kagiya tano siya bo. Amay ka manari, katawan ka dn a mababadal na. Sige, kabiyok na siya. Kawan ka ki. Data-datar kano dn. Manga mangiiwan. Matonak bo so pkhababayar akn, na ba datar so manga parangay iran. Aya pes. Ino ka nan? Tol, di ako pakaposo akn. Kaya na to? Laman na to. Antab sa kita, boy. Ino so pagidanan, anak a ditiyan. Opama makakrowa tana so poso o marisa rkta, na aya tatindgn na so kabaya o Kadnan para. Tol. Tol. Ano ba kayo mga bubal trip? Ay, tol na. Kaya, tol. Pamilya ka? Yati din sa may lain na. Yati sa ka? Ay, di kami ska? Di ako mamis. Ito, no? Dari pa ide na kan, di ako nina mamis. Talo, yati sa kaya. Di man, tol, ka. Ano yung plano? Yati, tol. Wala paglingan na. Kalowasan ka iba. Wala, ilalakad. Text. Please, taxi pa idol. Ha, kuya ka na. Ha, ma'am, Cherry na. Ano, pamamata ako na pero. Ate na. Thanks sa lahat. Liam, bye na. Ipapakasal na nila ako. Uuwi ako ng ingat para doon sa kasal ko. Sana maging masaya ka na. Yan. A kila akn sa manaya mararata a ginawa ngka, ka so pipsadn iyo. Ba dn miyadabolawan ko a mataya, di ka dn pnggoraok a saya ko sa obay, di ko tomo marasay so ginawa ngka. Pangonotan ta dn so kabaya o ginawa ta. Aya akn pn a maran makatharo sa ta a dowa so singanin ko rka. Ano to, parang Maranaw. Hindi ko maintindihan. Tol! Bakit? Anong ibig sabihin ng "Miyas mo ako rka"? Hindi ko maintindihan. Ano yun? Ibig sabihin niyan, sawa na siya sa'yo. So, sawa na siya sa akin? Oo. Igira kadagnan a ginawa ko na di dn a kapgpasan akn a rowar sa giya ginawa ngka. Tanto rakn a margn. Ino nilang akn anda dn so rano. Tol. Na, lalakas ka na. Yan tol, kapanalota, mga astig. Ito na may pikir ka, tol, nakagigita, no? Di may pikir ka, buta. Dan man tol a mapipikir akn, tol. Ska na matatago sa pikir akn, sa poso akn. Da ko niyan, tol, tago sa ginawa. Na ska i mapipikir, di dn a lawan ka, ko di dn a rimbang ka. Masa, mamasa ta sa Sting. Pagid mo sa Sting. Ba kami akad? Apiya daw makan. Huh? Di ba siya nakariya ginawa nga na? Ha? Di ba lagi ka pa kaya minum ka sa Sting, ada ka makan? Apiya tol. Kalagi di mo ba? Kung kiyawa niya rakan na, kaya din ako ron sa bali. So pasad